Yie daaih naaiv, ih hnoi dorh cie daaih naaiv tiuv cie yienh, baac nyei cie loz, mv ziux aqv, mv ziux nyei cie ziux jienv naaiv bun buatc yiem norm dorngx naaiv. Yie yaac mv gorngv yie haaix ndau, yie mbuo gorngv jienv naaiv tiuv cie yienh naaiv AutoCAD, yiem naaiv tiuv cie yienh nyei dorngx, Thai number 1, Thai number 2 yiem naaiv. Yie ziux deix naaiv bun mangc oc. Haaix nor laengz zingh oc. Daaih janx daaih check aqv, laengz zingh camv oc nyungc. Okay. Hi everybody, my name is B. I work at Walmart here in Merced. It's 2039. If you guys want, come here. I am Hmong, so I do speak Hmong and English. Come by and I'll help you out as much as I can, okay? All right, you guys have a good one. Thank you. Naaiv yie heuc ninh tengx hietv cie yienh lo haaix zorc cie yienh. Mbuo haaix dauh qiemx zuqc nor daaih lorz ninh oc. Ninh zoux gong yiem naaiv Walmart, ninh heuc B nor. Mbuo nyei benx miuc lorqc, mbuo nyei doic, mbuo yiem mbong zaangc nyei doic, ninh zoux gong longx haic. Laengz zingh ninh tengx yie zoux tiuv cie yienh lo haaix hietv, gengh a'hneiv haic, ninh longx haic nyei mienh. Hnangv nor nor laengz zingh camv oc. Laengz zingh meih mbuo mangc jienv. Haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc nor daaih lorz ninh oc. Who need help, you need tile, you need some fix, call something and come get him. Okay, thank you so much. His name is B. Thank you very much. God blessing you. Thank you. Dauh ba'miuh tengx hietv cie yienh dongh naaiv, hietv biei norm liuz siang cie yienh lorqc, ninh hietv jienv tengx zorc balance nziang ziangx nzengc, hietv nzoih nzengc biei norm oc. Naaiv biei norm. Dongh naaiv, naaiv deix mv norm nqa'haav maengx, jauv naaiv wuov ndaangc maengx mv norm nqa'haav maengx oc. Yiem naaiv zanc mbuo mangc jienv naaiv oc. Mv norm yaac hietv jienv naaiv hnangv nor naaiv ninh hietv jienv yie mangc buatc ninh hietv hnangv jienv hietv norm dorngx maengx hietv horpc nor. Baac hnangv zoux daaih hietv jienv naaiv, ok, laengz zingh. Norm yaac doix ndau bung norm nyei, norm nza'hmien maengx bung naaiv norm. Ok, laengz zingh. Heuc niouv nzuonx tiuv liuz cie yienh nzuonx daaih niouv nyorng faaux naaiv gu'nguaaic daaih, niouv faaux nyorng faaux naaiv daaih nyei fun-dorn heuc Saan ninh daaih tengx yie zorc dongh wuov. Hnoi yie mbuo mingh caeqv norm ga'naaiv naaiv, dongh norm ga'naaiv naaiv yie mbuo caeqv ziangx daaih liuz ih zanc yie naaiv ga'ndiev yiem naaic cih huv laanh naaic nduov, haaix dauh qiemx zuqc mingh lorz yaac duqv nyei, yaac gauh zanc liuz nor yaac nduov, mbuo cie nyei ga'naaiv naaic nyungc baav naaic mv maaih aqv, zuqc mingh naaic lorz hnangv. Gorngv mingh naaic lorz nor daaih mv duqv, maaih deix zungv mienh caeqv nzengc liuz lorqc. Haaix dauh qiemx zuqc lorz mingh lorz, ok. Yiem naaiv, yo, sorry. Saan nyei naaiv tengx zorc ga'naaiv ndetv ndetv niouv. Yie naaiv gu'nyuoz baac yie maiv haih ziux mv taux ga'ndiev dongh ninh zuqc zorc nyei dorngx wuov. Maiv haih ziux mv taux bun mangc. Deix daaih ziux, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh camv. Ninh zorqv cuotv daaih loh naaiv. Ninh zorqv cuotv daaih ninh mborqv cuotv naaiv. Naaiv aqc duqv mborqv nyei. Can I please get the ball inside? Okay, thanks. 'Cause we don't wanna get it 'cause it says no trespassing. Wuov zorc nor dongh norm ga'naaiv. Norm ga'naaiv naaiv waaic mi'aqv naaiv. Dongh norm ga'naaiv naaiv, norm naaiv ding ndutv nzengc mi'aqv naaiv. Ding dongh naaiv ndutv nzengc mi'aqv, ding. Dongh deix ding dapv naaiv ndutv nzengc mi'aqv. Norm nor naaiv, naaiv siang norm yie mbuo mingh caeqv daaih. Naaiv ok, naaiv longx naaiv dongh naaiv. Yie mbuo mingh caeqv daaih dongh naaiv, yie mbuo maaiz dongh naaiv. Caeqv daaih dongh naaiv. Naaiv wuov, caeqv naaiv loz daaih, mv deix naaiv waaic nzengc mi'aqv liuz daaih naaiv. Oix zuqc mbui gauh, zaih mbui. You know what I'm saying? You put it on these other ones right here. Ziux jienv niuv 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 dapv jienv liuz, niuv bieqc ga'nyiec kang. Mangc gaax ninh zoux, zoux duqv kouv gau, buoz nguaaic nguaaic mangc gaax mv zeiz heuc oc. Gengh zoux kouv hoc, mechanic mienh aeqv, gengh mv hec zoux aqv gengh. Laengz zingh camv aqv gengh se, zoux maaih haih zoux maiv haih nor, mv duqv ziangh hnoi yaac zoux mv ziangx oc. Ninh baac zoux lauh haic lorqc. Meih mangc daaih naaiv mangc gaax. Meih mangc gaax ninh gaax nguaaic nguaaic mangc gaax. Baac ninh zungv sortv nzengc mi'aqv loh, mv sortv nor, mangc gaax jangx ndiev mangc gaax. Mangc gaax, gengh zoux duqv kouv dingc lorqc, laengz zingh camv lorqc. Ninh zoux yaac Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, ziux goux ninh baengh orn nyei. Laengz zingh meih mbuo caux jienv daaih mangc oc. Mangc gaax ninh zorc, ninh zorc liuz gengh, zorqv norm ga'naaiv naaiv zorc liuz gengh za'naaic mv mbui aqv, sekv mi'aqv. Meih bungx aer yaac mv haiz mbui aqv. Za'naaic sekv wuov yauc gau, bitv ziec daaih mangc haiz. Da'cie nyei qiex, qiex jaqv mbui nyei mv haiz wuov, ga'laen ga'laen wuov mbui aqv. Laengz zingh lorqc, laengz zingh naaic mechanic. Haaix dauh qiemx zuqc naaiv daaih lorz ninh duqv nyei oc. Heuc Saan Zou Sai Li. Haaix dauh qiemx zuqc nor gunv daaih lorz, ok. Laengz zingh oc, laengz zingh. Mbuo caux jienv daaih mangc yaac zorc ga'ndiev cie ga'sie ndoqv lorz mingh mv taux mangc, mingh mv taux ziux daaih. Laengz zingh camv haic, mv dauh aengx taux daaih loh, mv dauh. Ih hnoi yie mbuo aengx nziouv nyei cuotv jauv daaih aengx mingh njiec suang lorz nyanc lorz hopv, mingh lorz lai-nyouh yuoqc lai-nyouh naaic, mv baac maiv hungh hec lorz. Yie mbuo cuotv daaih go taux lamh taux ndaamv-jauv aqv. Liuz, muoz-doic gan jienv mingh mangc oc. Mangc gaax naaiv lungh corc mv gaengh njang benx lorqc. Mangc buatc hnangv nor, lungh mv gaengh njang benx. Mangc gaax, kouv ungv ungv wuov, mv gaengh njang. Mangc jienv mingh oc, nor laengz zingh oc. Ih hnoi jienv naaiv biaa norm ziangh hoc lengh lorqc. Liuz, 5 hlaax 24, ih hnoi naaiv 5 hlaax 24 benx leiz-baaix uv, leiz-baaix uv, leiz-baaix hmz, da'hmz hnoi, leiz-baaix da'hmz hnoi. Laengz zingh oc, laengz zingh mangc jienv mingh, laengz zingh camv. Naaiv hlaax oc, naaiv hlaax, lungh njang aqv, lungh njang dingc aqv liuz, hlaax ndortv mv gaengh ziangx, ndortv mv gaengh domc. Hlaax corc yiem jienv naaiv nyei. Liuz, benx hlaax ndaamv jiex daaih oc, liuz se daaih ndortv mv gaengh ziangx, ndortv mv gaengh muotv aqv. Muonz daaih mbatc mbiauz nor, yaac nyei lorqc, lungh muonz zanc. Yaac gauh lorqc, laengz zingh oc. Mbuo daaih taux lamh taux ndiangx loh, taux ndau ndiangx-dorn loh, lamh taux loh. Liuz mv baac domh ndiangx nor yiem jiex norm mbong huaav bung go nyei. Go deix nyei se taux huaav domh ndiangx. Ndiangx-dorn nor lamh taux haic. Ndiangx-dorn dongh naaiv, dongh bung naaiv, dongh naaiv ndiangx-dorn. Nziaaux lo gorm se sic. Ziouc ndie wuov baac ndorm mv bung naaiv mv maaih mienh, yiem mv bung naaiv mv maaih mienh, maaih norm mv bung maaih norm, mv baac bung maaih i norm, bung maaih i norm cie. Yie naaiv mbatc jienv nyei mbatc mbiauz, mbatc mbiauz baeqc. Taux bung loh, naaiv taux bung. Taux naaiv daaih norm, njiec naaiv njang deix naaiv, domh njang lorqc, naaiv domh njang lorqc, yie bung naaiv domh njang naaiv jangv gau, yie huaav. Baac naaiv wuov, njiec naaiv daaih seix mangc gaax hnangv naaiv, haih Ih zanc naaiv summer mv baac yuoqv mv baac wuov mouc om buangv nzengc taux jiex mbong naaiv. Wuov taux naaiv U-turn naaiv loh. Eix naaiv maaih dorngx faaux jiex mbong faaux jiex, buonv ov lorqc, faaux jiex. Yie mbuo U-turn nyei naaiv, yie mbuo daaux nqaang yie naaiv. Wuov ndiev mangc wuov ndiev domh njang yie ndiev naaiv. O, hlapv njiec go haic oc njang. Hlapv njiec go haic oc mangc gaax. Nqaai cuotv ndiev go gorx gengh se mangc gaax. Wuom naaiv taux ndau daaih zinh ndaangc, ih zanc naaiv hlapv njiec ndiev nzengc mi'aqv. Mangc gaax ndiev naaiv, hlapv njiec go nyei oc. Hnoi ziux jienv loh mangc gaax. Hnoi aeqv jienv mangc gaax. Mangc buatc loh, hnoi ziux jienv mangc gaax. Njiec ndau ga'ndiev camv ga'naaiv. Njiec. Njiec ndiev wuov, njiec ndiev camv gorngv gaax. Mv maaih njaih gouv. Bungx njaih nyeiz, mv maaih njaih gouv. Njiec daaih hopv wuom lorqc ninh mbuo. Zanc yie mbuo aengx njiec taux ganh norm dorngx daaih, suiv daaih ganh norm dorngx huaav bung yiem gau huaav nziaaux yaac hlo, mbiauz yaac mv nyienc. Yie mbuo suiv njiec huaav, ninh mbuo heuc Wuom Nzoc wuov. Buom nzoqc yiem wuov laatc gorn, buom nzoqc bung yiem laatc gorn nyei maengc naaiv. Baac yie ganh yiem naaiv, yie nyei dorn wuov, la'eix daaih ninh faaux jiex wuom nzoqc mi'aqv. Yie ganh yiem naaiv kov bungx ziangx diux hnangv lorqc, kov guaengx ziangx hiuv jienv liuz, lorngx jienv naaiv mangc gaax, mangc jienv mangc gaax hnangv nor. Nor laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Naaiv njiec ndiev njang-dorn daaih nor, baac jangv nyei oc, gorngv njang-dorn nor baac jangv nyei lorqc. Ninh mbuo ganh guaix gorngv njang-dorn hnangv. Naaiv daaih hlo ga'lorqc, jangv ga'lorqc. Liuz jiex wuov ndo, wuov jiex wuov ndo daaih ninh mbuo heuc domh njang hnangv. Hnangv nor laengz zingh oc. Laengz zingh, caux jienv daaih mangc, laengz zingh oc, laengz zingh mangc oc. Dorh janx dorh juv njiec ndau daaih bungx nzaiv ndau, ndau wuom benx nyei, yaac Mangc gaax nziaaux hlo mv hlo mangc gaax. Gengh wuov tin wuov deic nyei oc, ga'sie hlo dingc aqv. Thank you. Zanc yie mbuo aengx daaih taux hnangv naaiv wuov, wuom nzuonx naaiv daaih. Taux wuom nzuonx daaih yie naaiv maaih i norm cie, yie mbuo caux jienv buo norm yie naaiv jiu. Yie faaux mv jienv maengx daaih, yie mv jienv maengx naaiv. Naaiv deix dorngx naaiv zinh ndaangc yie mbuo daaih longc daaih lorqc, daaih mangc daaih camv ga'lorqc. Mbatc yaac duqv nyei, mv baac ih zanc naaiv lauh deix mv daaih aqv. Mv hiuv duqv nyanc mv nyanc mv hiuv. Daaih yiem daaih fai mv duqv, gormx duqv nor daaih taux ziangh hoc nzuonx nor nzuonx aqv. Yie naaiv seix deix dangh liuz gaax. Naaiv za'gengh nyanc ga'lorqc mv deix dorngx naaiv mv baac ih hnoi wuom seix deix, wuom mingh beqv deix nyei seix deix. Baac yiem deix dangh mangc gaax. Yie mbuo nzuonx loh, mingh gau mv duqv mbiauz, yie mbuo nzuonx taux ndaamv-jauv aqv. Mbiauz yaac dangh yaac mv buatc dongz. Baac laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv baengh orn nyei mingh, baengh orn nyei nzuonx, laengz zingh.